ke hon ke patari mate hon ke padu mapan sirki ke bonai le langpon tunan. Aprang si nili Jack and lo lahaya Jack ke kenang ne Jack sini ke en lo. Non puthot nili iswet apun en lo lahini a Jack lo. Aku puthot la aber bangta la son thot si apun en nun po la bang ke pathi dun chat po. Non puthot ke nang nia Jack an la purot pon et po. Tang det api la puson thek pan long lo athak bang tin chat aber bang ti chat athak bang ke ingru isira echak lapen aber bang ke ingru isi achilun lo asap so lason bonai pon lo lake ka pachagi phan lo lapen angbong meli lason asap so bonai pon lo thek pan long lo hinita la puson chichu hedi aphan si lake bonai pon lo. Puthot achi tim chin along ni lason angkok bipon po. La puson angkok et pon lo jo. Non nili puthot laso hang pen rak pon po. Labang ke angbong archak aphan lo. Akidinga Jack bang sikipi bafrang nang po. Puthot akiti bangta lason si bidun tunang po. Terek goiji aphan nili bongsi ke en. Bong akub long lason angkok bilo lapen bong long bangke santi sige thak. Ingru bisi hisap nili lason cek soy lo ladak kedu an ke iet andu. Ingke non puthot la so cek ba rak dun tu po ke cengsi lake hini rak po ber. Labang e kadu kabe ke rak tang lo ladak aber bang hini rak lo la hini ke rak long pen isi bang ke arvi na thu rak thu lo isi na thu bang ke re na thu bang rak thu si kadu kavita lason si rak pon lo. Lapan bed lo labang ke tang tang lo per non use pit me lo.
nang litum jang se labang so video ke lang pen ko pine ale duty ason pulute like comment lapen share pi ikta lapen nang litum jang si nili channel long akimilang pulute please subscribe tun ikta pan skang don lo kardom